Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef le marché couvert n temdint n Tizi Uzzu i d-yezgan gar la cité Kalitus akked le square 1er novembre. Marché-agi-nni, donc, yeɣleq tiwwura-s ussan-agi iɛeddan, tura d ass wis tlata ideg yeɣleq tiwwura-ines, axaṭer taɣiwant n Tizi Uzzu waqila ad tɛiwed asenfar, lebni-ines, ur neẓri ara ma s wadda neɣ ad t-modifier kan, ur d-yeffiɣ ara, il n'y a pas de panneau d'affichage dinna deg wemkan ara d-yinin anwa d maître d'œuvre, anwa i d maître de l'ouvrage, akken wulfen akk isenfaren. Ur nufi ara, nexẓer ad d-naf, ad nefhem d acu ara xedmen dinna. Ulac, ur d-yeffiɣ ara. Donc, pour le moment, tiwwura ɣelqent akka t-id-tettwalim. Win ara d-iɛeddin dinna deg marché couvert n temdint n Tizi Uzzu ad yaf tiwwura ɣelqent akkagi. Donc, ma win yebɣan ad d-yawi sselɛa neɣ ad yaɣ sselɛa, lxeḍra, llan tlata les commerçants deg umkan, sɛan les locaux-nsen, anda tzemrem ad d-tawim sselɛa ɣur-sen, tlata neɣ rebɛa i yellan, kra n les locaux, donc znuzun sselɛa-nsen daxel. Axaṭer le marché couvert, ilaq ad d-smektiɣ kan, marché couvert acḥal n snin ayagi-nni, lḥaqiqa yexla daxel. Yexla, llan kra i ixeddmen les box-nsen, yiwen neɣ sin, akkagi. Sin exactement, sin neɣ tlata i iznuzuyen lxeḍra daxel. Wiyaḍ akk, lketṛa-nsen znuzuyen berra, ur neẓri ma d nutni neɣ ɣelqen widak-nni. Llan wiyaḍ znuzuyen deg ubrid. D acu kan, dinna, c'est de façon illégale i znuzuyen dinna. D acu, tiswiɛin, les autorités ttanfen-asen imi ara llint tmeɣriwin akkagi, imi ara yili les occasions nationales, akkagi. Donc, znuzuyen dinna, znuzuyen tameddit n wass daɣen, taggara n wass, znuzuyen dinna sselɛa, aṭas i d-yettruḥun ar umarci-agi, xaṭer quand même ssuma i tikkelt ar tayeḍ ad d-tafeḍ sselɛa tṣubb cwiya, u diɣen nwala nekkni c'est une tradition dagi Tizi Uzzu, anda amectari, donc, win ara yaɣen sselɛa, ad ixeyyer s ufus-is ar les commerçants yellan, tlata les commerçants au moins. Donc, zemren ad xeyyren sselɛa sans problème, ayen ur d-yettilin ara balak i tmura nniḍen. Donc, voilà, ilaq ad teẓrem belli marché couvert yeɣleq, akka tettwalim, tiwwura, akka ara t-id-tafem. Bdan ass-akini tthuddun di ssqef n marché couvert akini. Ma wid yeznuzuyen lqecc usawen-nni ɣelqen, kulci yeɣleq marché couvert. Donc, ma ad as-ɛiwden complètement, ur d-communique ara mliḥ la commune Tizi Uzzu ɣef temsalt-akini, avec un tableau d'affichage akken xedmen akkit isenfaren, ma lebɣi ilaq ad t-id-xedmen, bac ad ẓren imdanen d acu, qu'est-ce qui se passe, acu yeɣleq, d acu ara ɛiwden projet, ma llan akka des plans neɣ ur ẓriɣ ara, imahat akkagi, ḥedd les dessins, d acu ara d-yeffeɣ marché-akini, ma lebɣi ad d-communiquer akkagi, bac ad sferḥen imezdaɣ, xaṭer acḥal n snin ayakini, cetkayen imdanen, qqaren acuɣef Tizi Uzzu ur tesɛi ara un marché couvert, ilaq ad tesɛu un vrai marché couvert, respectueux des normes, akken tili anda nniḍen, ama lebɣi, c'est l'occasion, donc, ad s-ɛiwden deg umkan akini, mazal ur neẓri ara tura, est-ce que ad beddlen kan daxel, ad beddlen ssqef-is, neɣ ad t-hudden complètement, u ad d-ɛiwden s wadda asenfar n lebni nniḍen, n marché nniḍen. Ma yella kra ɣer zdat, bien sûr, ad d-nuɣal, ad as-id-nawi, ad ken-ǧǧeɣ s tteswira-akini n marché couvert, tamdint n Tizi Uzzu, i tettwalim, i iɣelqen, akka wen-id-nniɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.